Alors, azul fell-awen irkelli, a Leqbayel tissas n ṣṣeḥ. Neffɣent aṭas les rumeurs sur les réseaux sociaux, le siège de la JSK, siégé par la police, ddiɛayat, aya d waya. Ad awen-kkseɣ ccek, win tḥemmlem irkelli, la surprise, Crif Mellal, ad awen-d-ikkes ccek, ulac d acu yellan. Acḥal ssaɛa tura? Il est midi 38. Attan midi 38 a lɣaci, atan ɣur-wen Crif Mellal, ulac d acu yellan dagi, ḥaca lxir. A Crif, acu aɣ-d-tiniḍ? Dinna kan, azul, azul akk imferǧen la JSK anda ma llan. Ṣṣeḥ aṭas i yetqellqen tura, asen-iniɣ kan ur ttqelliqet ara, xas akken i ttmeslayen, xas wwin-d une ordonnance, on a le temps 15 jours bac ad tt-nettnaẓ, abrid ur sen-nettaǧǧa ara ad d-kecmen, et voilà. Nekkni ad ten-yesseɛyun, mačči nutni ad yesseɛyun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wigad agi yesselḥuyen la rumeur, tout ça, asen-iniɣ aql-aneɣ en place, aql-aneɣ dagi di le siège, merḥba yes-sen à tout moment. Tanemmirt, tanemmirt.